Yebethuna khankinize nanku uMayeni esethusa ku-Instagram. Molweni, ndinamkela kuMamgobhozi TV. UMayeni Mseleku ngunkosikazi kaTata Musa Mseleku wesithathu. Utata Musa Mseleku ke simbona emfake ku-Instagram. Saqonda uba hayibo nguMayeni lo. UMayeni lo simaziyo ingathi akandwebanga kakhulu kodwa ke uyathetha. UMayeni ke ngoLwesithathu ngeValentine's Day ebekhe wa-live on Instagram, sambona ekwi-event. Ndaqonda uba mhlawumbi noba yi-event yomsebenzi, wabebonisa ke nabantu ebebecula phaa, kanti naye uye phaa kwaye uzawucula naye. Utata Musa Mseleku ufake ividiyo yakhe ke ecula, abantu bothuka uba kanti uMayeni uyakwazi ucula naye ngoba nguMakhumalo umntu osimaziyo okwazi ucula phaa kwaMseleku. Nanku ke uMayeni ecula, khakhe nizimamelele nani. Hayi, uyayishaya into yakhe uShibase. It's a pity ke uba andiyiboni i-collaboration yakhe noMakhumalo ngoba nyhani bebengacula into kunye and singayithanda loo ngoma kwaye besizayimamela, qha ke niyayazi uba khona i-beef ephakathi kwabo. Heyi, abakwaMseleku banetalente kwaye abafuni uphoswa nto ngoba siyambona noMpumelelo uyazizamela phaa kwi-DJing ukwacula nocula, kanti nomnini siyambona kule season intsha ethatha ii-lessons zomculo. Khanitsho ke nina ke njengoba nimamele uMayeni ecula, ingaba uyakwazi ucula nyhani? UMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.